Биһи бүгүн Таатта улууһугар кэлэн турабыт. Бу Ойуунускай Саха Республикатын суверенитетын төрүттээччи өйдөөх дьоннор улуустарыгар кэлэммит. Бу бүтэһик улуус буолар. 34-үс уонна Дьокуускай куорат, Жатай хааллылар. Бүгүн сессиябытын икки күннээх сессияны биир күҥҥэ батараммыт 50 киһи Таатта улууһутуттан, барытыттан араас дэриэбинэлэртэн кэлэннэр олус үчүгэй күүстээх, көхтөөх үлэ бара турар. Биир күнүһүнэн түмүктүөхпүт диэммит эрэнэбит. Уонна биһиги бу манна сылдьан бу улуустары, республиканы бүтүннүүтүн кэрийэммит 100 сыллааҕы республика хайдыытын бу убайбыт Ойуунускай оҥорбутун курдук бүттүүн республика норуота буоламмыт оҥоруохпут диэммит эрэнэбит. Таатта улууһугар бу 100 сыллаах улуу былаан түмүктүүр тэрээһинэ ыытылла турар. Биһиги бу тэрээһин былаанытын биһиги быһаччы ситимнээх биһиги улуу киһибитин кытта былыргын Ойуунускай кытары. Онно былаанан эһиилги 100 сыллаах биһиги республика тэриллибитэ 100 сылга аналлаах 100 улуу былаан тахсыахтаах. Онон былаанан бүгүн бу стратегическай сессия ыытылла турар. Манна манна ула сүрүннээн биһиги инникитин бу ааспыт олоҕу билиҥҥини уонна инникини инникини барытын толкуйдаан туран биир сүрүн туохха толкуйга кэлиэхтээхпит диэн бу бүгүҥҥү сессия былаана ыытылла турар. Ону былаанан бүгүн былаана манна туох үлэлии сылдьаллар, модератор бөҕө үлэлии сылдьар. Онтон былаанан бары биэс-алта хамаанда үлэстэннэр. Бу биһиэхэ араанай улуус 100 сылынан улуус хайдах буолуохтааҕын, 100 сыл аннараа өттүгэр хайдах этэй, уонна улуус билиҥҥитэ диэн. Ол былаанан биһиги урукку ааспыт үйэни уонна инникини уонна билиҥҥини ситимнээммит алгы сайдарбытыгар туох идеялар киирэллэрин хаҥа хаҕахтары арыйыыга бүгүҥҥү тэрээһин туһалаах турар. Ол иһин былаанан бүгүн биһиги мантан төһө кыалларынан улуус республикаҕа 100 сыл республика 100 сыллаах былаана тахсыахтаах бу үлэ кэнниттэн. Онно былаана биһиги бу Таатта ыччаттара, дьоно-сэргэтэ бэйэлэрин этиилэрэ бу 100 былаан иһигэр киириэхтэрэ диэммит эрэнэбит. Меня зовут Курнева Майя, я являюсь модератором столетнего плана. Получается, мы проездили по всем районам, провели такие стратегические сессии. Почему? Потому что на самом деле наша республика очень большая, специфика районов разная, и для этого мы ездим, анализируем части того, то, что действительно, ну, выявляем специфику всех районов. И каждая минута этих 2 дней должна быть использована максимально ценно. Поэтому я попробую совсем быстро, в двух словах, рассказать вам о том, как мы ожидаем, что вы будете работать в рамках нашей коммуникационной сессии или института развития. Поэтому вы на этой сессии нужны для того, чтобы вы могли сказать все то важное, что потом можно будет использовать в написании столетнего плана развития. Следующая важная вещь, о которой вы должны понимать. Каждый человек, который одет в такую же толстовку, как я, то есть является ведущим или организатором этой сессии, это человек, который входит в состав инициативной группы. Эта инициативная группа работает по собственному желанию. У этих людей есть своя экспертиза, они умные, вдумчивые, им не все равно, что происходит с республикой, но здесь, в этом месте, они не являются экспертами. Они помогают вам работать. Они инструменты сбора ценного содержания от вас.